Йе нусон юбилей бӕрӕг кӕны Хӕххон паддзахадон университет. Цӕгат Кавказы нымад у ӕппӕты рагондӕртӕй иуыл. 100 азмӕ дӕсгай мин специалисты рауагъта. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Абон та университеты бӕрӕгбоны кадӕн сӕ культурӕйы галуаны уыдис концерт. Цавӕр рауад, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хӕххон паддзахадон университеты абон уӕлдай хъӕлдзӕгдӕр уыдис. Бирӕ кадджын уазджытӕ дзы ӕрӕмбырд. Се хсӕн республикӕйы бӕрнон кусджытӕ, хъӕууон хӕдзарады, спорты ӕмӕ культурӕйы минӕвӕрттӕ. Фенӕн ма дзы уыдис ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ хӕсты ветеранты дӕр. Юбилейы фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд Битарты Вячеслав. Уый дӕр ацы университет каст фӕцис. Сто лет – это солидный срок для любого учебного заведения. Но юбиляра, юбиляра красят не годы, а заслуги. Хочу выразить благодарность и всем профессорско-преподавательскому составу, которые в разные годы работали над подготовкой тех кадров, которых только что Виктор Хамисович тоже перечислил. Многочисленные герои социалистического труда, лауреаты правительственных премий, государственных премий. И спасибо им большое. Битарты Вячеслав Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодта аграрон университеты дыууӕ кусӕджы. Дыууӕйӕн ма дзы радта наукӕйы сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ. Ахуырады сгуыхт кусджытыл банымадтой ӕртӕ адӕймаджы, ӕхсӕз та райстой кады гӕххӕттытӕ. Бӕрӕгбонмӕ ма саккаг кодтой иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Кавказы регионты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны делегацитӕ. Ацы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр ӕвдисӕг сты уый, ӕмӕ университет нымад кӕй у, Цӕгат Ирыстоны иннӕ ахуырады лӕууы хуыздӕрты ӕмрӕнхъ. Ныртӕккӕ Хӕххон паддзахадон университеты къӕсӕрӕй рахизы фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Уыдон хъӕууон хӕдзарады къабазы хъӕугӕ сты. Аци бон стур бӕрӕгбонӕй нӕ Иристони мӕнӕ нӕ уарзон вузӕн йӕ бӕрӕгбонӕй сӕдӕ бон рацудӕй. Хъарогун вузӕй берӕ хабӕрттӕ скодта, рӕсугъд хабӕрттӕ, берӕ зундгин адӕм дзи рацудӕй. Ӕз син зӕгъун, цӕмӕй, мӕ зӕрдӕ син зӕгъуй, цӕмӕй идарддӕр дӕр сӕ хъару фулдӕр фулдӕр куд кӕна. Уӕхӕн амонд син Хуцау раттӕд. Цӕгат Кавказы рагондӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты нымӕц 85 000 адӕймаджы у. Уыдон се ппӕт дӕр сты хъӕугӕ специалисттӕ. Фыдӕбон кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр. Университеты къӕсӕрӕй рахызт бирӕ зындгонд адӕм, ахуыргӕндтӕ, бӕрнон кусджытӕ. Ныртӕккӕ дзы ис дӕс факультеты. Ахуыр та дзы кӕнынц 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Аци университетти ес хеухон хуарз коллектив. Удта си хеухон хуарз адӕм кустонцӕ ма косунцӕ, что берӕ дӕсӕмӕн сӕ национальностемӕ фулдӕр ахур кӕнуй ами студенттӕ. Ма кӕрӕдзей лӕдӕрунцӕ, кӕрӕдзей уарзунцӕ, кӕрӕдзей нимайунцӕ, цӕрунцӕ куд ӕнгъезуй, куд ӕмбӕлуй адӕмӕн хеуотӕ. Ацы аз сӕ бӕрӕгбоны кадӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цыдысты кадджын мадзӕлттӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма зонадон-практикон конференцитӕ, семинартӕ ӕмӕ сӕрмагонд лекцитӕ. Суанг ма университеты историйы чиныг дӕр рауагътой. Хъуамӕ йӕ нырма бирӕ фӕлтӕртӕ кӕсой. Уазиты Зӕлинӕ, Тинӕ Тимузашвили, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.